はい。では、皆さん、こんばんは。あやこんばです。んは。こんばんは。そして、今日は特別にバリから、ソウルヒーリングのマスター、アジさんと、それから通訳のしみちゃんにお越しいただいております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。では、簡単に自己紹介をお願いできますでしょうか。Bapak perkenalan dulu, yang gampang aja. Eh, oke, Hmm. ya. Baik, nama lengkapnya terlalu panjang ya. Kalau nama ide bagus, Ketut Wijayanto, tapi dipanggil Tuaji, アジさんya. の、フルネームはすごく長いので、ちょっと早速、アジさんって呼んでいただけ Ya. ると嬉 Oke, しいです。jadi kalau Tuaji itu kenapa dipanggil Tuaji? Karena di Bali itu ada kasta ya. Ada うん。kasta di mana Tuaji ini kebetulan itu berasal dari kasta Brahmana, yaitu klan keluarga yang bertugas untuk ke leader spiritual うん。untuk membantu spiritual di Bali upacara seperti itu. で、トゥアジさんはどうしてトゥアジって呼ばれるのか。で、これは、バリヒンドゥのカスト制度の関してのものです。で、トゥアジさんは、ちょうど、この4つの中のカストの中に、一番上のカストに生まれてた家庭に生まれてました。で、この一番上のブラフマナのカスタは、主に、指揮を、リードする役になってた人っていうことです。ただ Oke. Dan kebetulan juga sekarang Tuaji ya berjalan di jalan spiritual, membantu orang dalam hal penyembuhan, dalam hal berdoa juga, terus apa namanya, memberikan nasihat-nasihat guiding orang dalam kehidupan keseharian seperti itu. そして、トゥアジさんは今歩んできた道はスピリチュアルの道です。で、今はトゥアジさんは人を治療する式を、ウパチャラっていう、バリの儀式を、リードする人と、何かに困った人、精神的に困った人を助けるっていう道を歩みました。だば。Ya. Mungkin itu saja ya penjelasannya. Mungkin dari Ayah ada yang mau ditanyakan dari penjelasan perkenalannya. アジさんからの自己紹介は以上になります。はい。ありがとうございます。アジさんとの出会いは、バリに行って、やっぱりヒーラーとして私も、修行させていただきたいということで、自分の能力開花とか強化っていうところの、修行させていただいて、で、ソウルヒーリングジャパンの、はい、日本初 Eh, の伝承者に、していただくことができました。で、世界の中でも、本物の、数少ない貴重な、マスターのお一人だと思いますので、そのアディさんに今日、一緒にね、この会をぜひお願いしたいということでお越しいただいたんですけれども、っていうのも、新月っていうのは、やっぱりこう、願いが叶う、届きやすいって言われている日で、どんどん満月に向かって、進んでいく、満ちていくっていうような流れに、動きになっていると思うんですね。で、まもなく、話題に上がってます2025年の7月5日が、やってくるということで、私たち、日本人は祈りっていうことがちょっとこう生活から遠のいてしまっているところがあるので、バリヒンドゥーの、皆さんはこう常にこう生活の中に祈りを取り入れて、そして、え願いだったりとか、思いだったりを、どんどんこう上げていっておられるっていうような印象があるんですよね。なので、7月5日だけではなく、その間の10日間にわたって、私たちがこう祈りを上げることによっ
て、大難が小難になり、小難が無難になり、世界平和に、つながっていったらいいなという思いで、ぜひお願いをさせていただきました。特別にお越しいただくことができました。はい。しみちゃん、ちょっと、通訳の方お願いいたします。Oke, jadi tadi Ayah memperkenalkan Bapak tentang kalau Bapak itu healer, salah satu menurut Ayah healer yang sangat jarang di dunia ini. Jadi untuk master healer. Jadi Arigato, arigato. arigato. Untuk tanggal 25 itu kan di Jepang saya sudah sebutkan tadi new moon bulan baru. Dan dipercaya kalau kita kayak membuat permohonan itu bakal dikabulkan berkali-kali lipat gitu. Jadi kita em, melakukan berdoa itu bersama dari tanggal 25, habis itu dilanjutkan sampai 10 hari ke depannya. Hmm, oke. Nah, mungkin ada ini juga mulai Toji kasih satu pesan cara berdoa yang benar mungkin ya. Nanti biar Oh. tanggal 25 itu orang-orang di Jepang dan selanjutnya bukan hanya tanggal 25 aja. Selanjutnya dalam teknik berdoa itu biar vibrasinya itu lebih bagus dan terkabulkan, terjawab seperti itu. Mungkin itu aja akan sharingkan di Oke, sebentar saja waktu, translate. ini. Vibrasi Ya. tuh gimana ya saya jelasinnya? Eh, Getaran ya, oh, iya. getaran Oke, dalam tubuh ya. oke, oke. で、ちょっとデウさん、トアジさんから、日本の皆さんへ、一つ、祈りのやり方のアドバイス、届けたいと思っています。で、この祈りは、単に25日のお祈りのためではなく、今後の祈りの体制とかやり方をちょっとアドバイスしていきたいと思ってて、はい。祈りをする間のその波動とか周波うんうん。数とか、そういうどうやってそのいい波動になるとか、アドバイスしおー、たい。ありがだば、とうございます。じゃあ、しみちゃんもちょっと自己紹介を一言お願いできますはい。でしょうか。自己紹介です。Saya はい。perkenalan. 皆さんこんばんは。バリの、バリ人。私バリ人で、通訳。日本語、インドネシアを通訳を担当させていただきます。新美。先週ばっかの、誕生日で19歳になります。おー、58歳ではなく19歳おめで、でとう。うん。私は、最初、通訳やってるのは、高校の3年生あたりで、まあ、あやちゃんの、ニュッピー、バリの、うん。とある特別な日のニュッピーのリトリートを始めて、その通訳を担当させていて、で、通訳をやってる、間の中に、もうどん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 、そのバリの魅力、バリの真の、あの、良さを、良さっていうか、その温かさと、その儀式とかいっぱいやってるんじゃないですか。そういう儀式の真の意味を、バリ人として皆さん、日本の皆さんに届けたいという、だんだん思いが強くなって、ここまで通訳をやっていました。まあ、は自己紹介、それだけでありがとうごい。ざいます。はい。ありがとうございます。そうくんね、若いうちから日本語がペラペラで、日本に来たことあるのかなと思ったらね、つい先日、初めて一来て回だけ、一くれて、回だけ、はい。一回だけ来てくれてっていうので、独学で勉強されたっていうのでね、すごい、すごいです。コップです。うん。はい。で、アジさんのそのソウルヒーリングされてる様子だったりとか、うん。また、しんみちゃんの SNS とかも、概要欄だったり、メッセージに貼り付けておきますので、ぜひ、チェックしていただいて、
て、今後もね、つながっていただけたらな、なんていうふうに思いますので、よろしくお願いします。お願いします。はい。じゃあ、早速、祈りの7月5日、どんな風に捉えたらいいのかとか、それまでの間、どんな気持ちで祈りをしていくといいのかっていうところをちょっとアドバイスいただけますか？ Oh, jadi bisa Puaji kasih tahu tentang apa advice cara berdoa dengan baik. Ya, ya, itu mungkin yang Tuaji mau sampaikan pertama karena itu menjadi kunci satu keberhasilan dalam kita berdoa. Dalam artian gini, getaran kita yang akan terjawab lebih besar jika menggunakan teknik ini gitu loh. うん。で、こ Doa. のコツをつかめると、いい波動になって、その祈りが、その念のこもった祈りがどんどん強くなってきて、願いが叶う確率がもっと高い。Ya, で、jadi yang Tuaji jelaskan di sini adalah penentu untuk eh, terkabulkannya sebuah doa itu tergantung dari getaran yang ada dalam diri kita, diri orang masing-masing seperti itu. Oke,で、この祈りが叶うことは、人の波動によって、その叶う確率がある。なるほど。波動によって変わるんですね。はい。ええ、で、あとは、oke. Nah, ね、dalam tubuh kita itu sebenarnya ada tiga poin getaran. 私たちの体の中に、3つの波動のポイントがあります。Ya. Satu itu di suara, ucapan. Yang kedua itu di pikiran. Yang ketiga itu di rasa, feeling. で、1つ目は、この口に出したの波動うんうんと考えてたことの波動うんと感じてた、心の中に感じてた波動。うんうん。Nah, kan lebih banyak orang-orang kalau berdoa itu dia cuma dari ucapan saja. Memohon sesuatu itu lewat doa dari ucapan tanpa dia melibatkan pikiran dan rasanya. Nah, di sana sebenarnya letak dari kok saya sering berdoa jarang terkabulkan karena hanya fokus pada suara. Sedangkan dalam ilmu getaran, suara itu kekuatannya paling kecil. うん。で、主な人は、祈りをするとき、単に口通しての祈りだけ、うんこの思考と、この心の中の、フィーリングがうんあんまり使ってないんです。だから、もうある人が、私はもうこんなに祈ってるのになんでうん願い叶えないんだろう。で、うん、あるある。真実は、口に通しての、波動は一番、低いんです、波動が。そうなんだ。いや、Sepertinya kemarin waktu pertemuan sama sama Ayah kan sempat sudah dibahas ini tentang vibrasi. Nah, terus itu kekuatannya memang kalau ucapan tuh paling kecil dia kalau nggak salah 12.000 megahertz gitu. Kemudian baru di pikiran. Jadi orang-orang modern dia lebih banyak menggunakan pikirannya untuk menarik apa yang diinginkan. Lebih tepatnya itu dikenal dengan nama the law of attraction, manifest seperti itu. うん、そう、もう、この口通しての波動が一番もう低いので、で、今の現代社会、現代の人は、もう次に、思考うのん、波動が結構強いです。何かを引うん、き寄うん。せることが、すごく、今の確かに。現代時代だと、うすごくん、強い。確かに。Oke. Dan di sini itu aja akan sering sampaikan pada orang-orang jika mau berdoa awali dari hati perasaan karena di sini kekuatannya 88% lebih besar dari
pikiran dan dari ucapan. Jadi munculkan doa itu dari rasa, dari feeling, kemudian baru pikirkan, kemudian ucapkan. Nah, itu uh, potensi terkabulkannya itu jauh sangat lebih besar sekali. 88% tuh aja. Iya, 88%. Oh, 88% kekuatan di dalam getaran itu adanya di rasa, di hati. で、これからずっと、豊司さんは、日本の皆さんへ、届け、伝えていきたいことは、もう心の中の祈りをしてください。で、この心の中の、感情っていうフィーリングは、あの、この3つの波動の中で88%が、この心の中の波動があります。Nah, jadi kekuatan doa terbesar itu awali dari hati. Itu tolong nanti disebarkan di sana bahwa mulailah doa di Jepang itu munculkan dari hati. Kalau hatinya lagi keadaan tidak nyaman, tidak baik, misalnya sedih, emosi, lebih baik eh, jangan berdoa dulu sampai terasa nyaman. Jadi olah dulu rasa di hati. Setelah dia rasanya nyaman, baru lakukan doa seperti itu. だからこそ、最初の祈りは、心の中から祈って、で、もし、その心の中に、ある状況で、なんか、なんていうか、いい気分じゃない、悲しい時とか、そのストレスの時とか、そういう、ネガティブな、状態の中で、ちょっと一旦、祈りをなさないでください。ちょっと、心の中の整理してて、その後に祈りをした方がいいです。うん。Nah, eh, itu kunci dari berdoa. それが祈りをすることの鍵です。ちょっと質問いいですか？クエスチョン？あ、いや、もうえ何？Baik, baik, baik. うん。口では大丈夫、大丈夫って言って、まあ、日本でも言霊とか、音霊で、その言葉すごく気をつけて大事にするんですけど、大丈夫、大丈夫、何も起こらないよって思って言っていても、心の底から思えてない、本当はちょっと不安があるとか、怖いとか、うん。残ってる時もあると思うんですよね。うん。心から思えてないって。そういう時って、どんな風にしたらいいんでしょうか？Jadi di Jepang itu ada istilah kotodama. Jadi mereka tuh sangat amat memperhatikan ucapan mereka. Karena Hmm, eh, kalau misalnya diartiin secara harfiah, kotodama itu kayak kata-katanya terdapat jiwa gitu. Jadi kayak benar-benar mereka memperhatikan apa, kata-kata mereka. Kalau misalnya anggapannya dia ada masalah gitu, kayak ya nggak apa-apa, nggak apa-apa, nggak apa-apa gitu. Tapi kayak dalam hatinya ya nggak apa-apa gitu. Ada apa-apa gitu. Nah, oke. eh, walaupun kayak mereka berusaha untuk ngomong kayak mendorong dirinya kayak kata-kata positif, tapi pasti di dalam hatinya itu kayak negatif, ada rasa khawatir, cemas gitu. Kalau kayak gitu gimana ya tuh aja? Nah, jadi pertama ini untuk personal masing-masing berarti ya. Bagaimana caranya ngolah rasa yang ada di hati. Jadi biasanya awali itu dengan cara menerima dulu. Apa yang dialami saat itu, misalnya ada rasa cemas, oke, saya terima rasa cemas ini. Oke, saya Hmm. terima rasa sedih ini. Oke, saya terima rasa marah ini. Seperti itu. Jadi adakan dulu penerimaan terhadap rasa yang dialami saat itu, detik itu. Gitu. 最初のステップは、まあ、でも、各個人の流れっていうか、えー対処方法は多分違うかもしれないんですが、えー、ガジさん的には、もう最初、もし不安なことがあったり、ネガティブなことの心の中にあったりする。
時は、そのネガティブを受け入れる。もし心配事があったら、もう一旦ね、その心配なことを、提供せずに受け入れる。うそれをん。冷めるまでにするっていううん、うん、ことです。うん。はい。Nah, biasanya setelah ada penerimaan itu, eh, perasaan itu akan lebih nyaman, agak turun dia kadar ininya, negatifnya akan dia merasa lebih nyaman. Pada 主 saat sudah に、terasa nyaman, baru maafkan diri. 主に、提供せずに、その感情を受け入れる状態の中で、だんだんと、その感情が収まりつつ、で、その次のステップは、許すっていう。Maafkan diri itu dengan apa namanya catatan kayak gini loh. Apa yang terjadi itu hanya dalam pikiran saya. Apa yang terjadi itu hanya dalam tubuh saya, bukan di jiwa saya. Jadi cara menerima kemudian memaafkan diri itu dengan cara seperti itu. Sadari bahwa itu hanya ada dalam pikiran saja. うん。 Sadari itu hanya terjadi pada tubuh saja, bukan di jiwa kita. で、この自分を許すステップは、この不安、このネガティブは、単に自分の思考の中と、体の中でそれを考えているだけ。それを認識して、でも、これは魂に触れていない。このネガティブをね。こう自分を受け入れて、ただ、このネガティブなことは、単に自分の思考の中で考えて、自分の体だけで考えているだけを認識してください。それが自分を許すっていう。うん。Kalau sudah dilakukan seperti itu biasanya biasanya hati itu akan jauh lebih nyaman dan ya jadi netral dia. で、このステップをやったら、もうだんだんと、なんか、体の中で、満たされてっていうか、ナチュラうん。ル、だんだんと、もう思考が、空白になっちゃって、もう考えてなくなってて、もうそれが成功になります。Ya. Jadi itu jawaban yang tadi ditanyakan ayah. で、それが答えです。うん。ありがとうございまはい、す。ありがとうございます。すごく具体的なやり方が知ることができて、うん。ありがとうございます。Terima kasih tadi penjelasannya Hmm. sungguh detail ya. うん、Oke, oke. うん。Sekarang apa nih sekarang poinnya itu apakah mendoakan atau apa dari ayah? Apakah ada pertanyaan lagi yang mau ditanyakan? で、次の質問ありますか？次の質問。皆さんに、なんていうんでしょう、メッセージと言いますか。瞑想うん。前にね、メッセージがいただけると嬉しいなと思います。Mungkin sebelum berdoa, Tu Aji ada message pesan untuk teman-teman lagi. Oke, ini jadi seperti tadi yang tadi sampaikan, untuk menciptakan sesuatu realita dalam realita di semesta gitu ya, Hmm. itu kita sebagai kumpulan-kumpulan makhluk hidup yang ada di dunia juga bisa mewujudkan, merealitakan eh, apa yang ingin kita ciptakan di dunia. Hmm. Ya, contohnya misalnya membatalkan atau berdoa untuk meminimalisir suatu kejadian atau bencana dengan cara membuat sebuah doa bersama, memberikan atensi positif bersama atas apa yang kita inginkan. Hmm. Jadi saya harapkan warga masyarakat di Jepang itu bersama-sama bagaimana caranya mendoakan dari hati rasa agar terciptanya sebuah ketenangan, kedamaian dan membuat sebuah
kejadian bahwa semua baik-baik saja. Semesta mendukung semua bahwa Jepang atau dimanapun yang mungkin disinyalir akan menjadi tempat bencana itu akan baik-baik saja. Tidak ada satu apapun yang akan terjadi seperti itu. Jadi bikin atensi bersama semua bahwa semua baik-baik saja seperti itu. うん。で、何かを祈るするときに、それを実現したいっていうのは、もう可能です。で、これは、何かを自然災害が起きるとき、で、私たち地球の生き物が、それを、なんていうか、その認識、それを逆にする否定する認識が、確実にできます。で、これは、日本の皆さんが、その心の中から祈りをしてて、で、本当に、この祈りが波動になってて、大丈夫だよ、大丈夫だよっていう認識をしながら、それをやっていくのが、自然災害が最低限になる、あの、結果がたどり着きます。Dan で、これ、terutama tuh Haji, うん、 masih はい。で、これは、単に、今後の7月5日の出来事、この余地が起きるだけではなく、その今後の余地などに使うことができます。ずっと使うことができる。はい。 dan itu Haji harapkan orang-orang ya seperti ayah jiwa-jiwa terpilih, jiwa-jiwa spiritual, light worker ya yang ada di Jepang, semua bersatu menggunakan kelebihannya masing-masing, kekuatannya masing-masing ya untuk berdoa ini, memberikan atensi ini bahwa semua yakini semua baik-baik saja seperti itu. うん、で、もう一つ、アジさんの願いは、日本人の中の選ばれた、魂、あやちゃんみたいなライトウォーカーは、あの、他の、他のみんなを、えっと、導いて、大丈夫だよ、大丈夫だよっていう認識をして、動くようにと願います。Oke, ya, oke itu kemudian ada lagi satu, ini kita ambil dari budaya di Bali. Silahkan nanti kalau bisa melakukan di Jepang, silahkan. Kalaupun nggak bisa, ya mungkin dengan cara berdoa saja nanti. Jadi di Bali itu bisa kita menggunakan sarana cari bunga 5 macam, 5 macam bunga, 5 jenis bunga gitu ya. Kemudian beras yang diwarnai menjadi warna kuning, bisa dengan kunyit atau bisa dengan pewarna. Ya, taruh di tengah-tengah bunga itu dan juga air suci. Kalau di Bali kan kita tapi di sana pakai air biasa saja. Terus Nanti pakai didoain dupa. airnya tuh gimana tuh? Enggak, nanti kan waktu ditaruh itu air itu diperciki ke itu bunga segala macam itu dan kemudian itu didoakan gitu. Ya, plus ditambah lagi satu cari tonggak kayu. Tonggak kayu, nah itu ditancapkan dia di tanah, isi tanda plus itu, tapak daro kalau di Bali. Tanda plus baik itu dari kapur atau spidol atau stipu putih itu boleh. Jadi taruh tonggak itu ditancapkan ke tanah. Itu sebagai wujud atensi untuk memegang tanah agar tanah itu nggak ada gempa gitu. Menguatkan tanah kayak paku dia. Nah, kemudian
bunga-bunga ini 5 warna bunga, terus beras kuning dan dupa ini dan air ini untuk mendoakan seperti itu. Dupa. Ada dupa juga. Ada dupa, kalau di sana ada dupa, ada punya jenis dupa hiu di sana boleh gunakan. Kalau enggak ya nggak apa-apa. Itu ini kan kayu tancap ini tanah. Bunganya tuh Ah, ah. ngelingkerin di bawahnya gitu tuh aja maksudnya. Iya boleh seperti itu. Oh ya, oke. Jadi kayu itu dikasih tanda tambah. Kalau dibalik kan tapak daro dari warna putih, baik bisa pakai stipo, bisa pakai kapur gitu. Hmm. Itu Hmm. atensinya itu untuk menjaga bumi agar dia tuh kuat, tidak terjadi gempa seperti itu. うん。で、これはもう一個の、まあ、これはもともとからバリの文化から取り上げてたもので、で、あのまあ、祈りをするときにも、今からでも、25日、今後の今からでも、家の前に、ちょっと、何かを、守り物、ま、守り物。これは、守り物。うん、えっと、花を、5種類の花。花を、5種類の花を5種類。集める。5種類。うんうん。5種類の花を、はい。もう一、一つ目は5種類の花。はい。二つ目は、yang kedua apa, Pak? Yang apa? Apa tuh? Kayu, Bunga, bunga, bunga lima kayu. warna, Heeh. beras kuning, Ah, beras warna kuning, 5種類の、それぞれに別の色の花。うんうん。別の色で、二の花。つ目は、摘んできてもいいんだよね。摘んできてもいいのその辺で。うん、大丈夫。5種はい。類の5種類別々の、の花。そうそうそう。はい。OK。と、うん。お米。で米。も、お米は、黄色にしてたお米。ターメリックとか使って、黄炊いた色く、やつそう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 。ご飯を炊く。ターメリックで。炊くじゃなくて、うん。お米。お米のやつ。まだ炊いてない。まだ炊いてないお米をターメリックに和えればいいのそうそうそう。ウコンこれをにね。黄うん。色くすることに。ライス、生米を、炊いあ、てそうないお米をそうそうそう。黄色くするそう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 。のが二つ目。二つ目。で、はい。三つ目は、うん。木。ツリーこれぐらいの木。これを家の前に土にこうくっつけて。もし、マンションとかアパートの人は、鉢植えに木置いといたらいいの Kalau orang-orangnya tinggal kayak di apartemen gitu, gimana ya itu aja? eh, tinggal di apartemen ya. Hmm. コンクリートの人もいる Di と思うよね。玄関。depan apartemen itu ada pagar nggak? Nggak ada sih. Kalau Nggak ada misalnya ya. cuma konkretnya aja. Soalnya cuma ada konkret gitu. 鉢植えでもいいの鉢植え。プランター。OK? Hmm. Apa itu, Sin? Apa dibilang? 中英ってなんだろう。ちょっと待って。鉢植え、プランター。なんていうの入れ物に土入れて木を Ah, 植え pot, て、pot, pot. ポッいやいやいや。Oke, oke, oke. Kayak untuk di apa tumbuhan gitu. Mungkin dia Oke, ada nanam bang. oke, Dikimas. oke. うんはい。これぐらいの木、三つ目。は Hmm. い。Tapi tinggi eh, kayunya seberapa itu aja? Bebas, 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 Sorry, bebas. Yang penting 長さ。dia tertancap, terus isi tanda tambah gitu aja. 木で、だったらいいのこの木は、この多数のシンボルうん。を、Eh, simbol plus, plus, simbol plus. Artinya プ penyeimbang. ラス、プラス、プラスのシンボル。これは、調和っていう、バランス取れたっていう意味としています。
で、木はプラスこれは、の意味がある。そうそうそう。で、うんうん。そのうん。木で、ちょっと、その、プラスのシンボルを、えっと、書いて、うん。白い、ペンで。何か、そうそうそう、書いて、木にで、直接。そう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 、直接。おー、はい。で、その、土に、つけうん。て、うん。で、それが、その5種類の色別々の花を、その周りに、こその土の周りに、プラス。そう照らすうと、ん。そのお米も、その真ん中の方、berasa di tengah-tengah ya, itu aja. Ya, Tengah, di samping kayu, sampai di sama kayu sama dupo itu, jadi kelilingin sama paling luar tuh ini kan, bunga, bunga. bunga. Habis itu Eh, beras, habis itu tengah-tengahnya dupa ya. ya, sama dupanya. Jadi kayu, dupa sama beras itu tengah-tengah, sama air itu tengah-tengah. で、その周りの順番は、一番外はその花。うん。で、次にお米。サークルにするの？木のそう、サー周りに。クルにする。そああ、うそうそう。そうんの周りにサークルにして、うん。と、線香。うん。線香をつけて、最後に、バリだともう、聖なる水を使っていますけれども、その普通の水でいけはい。ます。はい。という形で、そういう、なんか、お守りみたいな。おー。じゃあ、復習させてね。あそうそうそうの、そう。木があって、うん。一番周り、外側にお花、5種類のお花を散らす。5種類の穴を。そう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 。で、うん。で、次に、その内側にうん、お米。お米。うん。黄色くした黄色くお米。した生うん、米をうん、サークル状に円にして巻く。うん。そしで、次て、は、おあの、線香は刺す。刺すとお水。で、お水はどうしたらいいの？Mungkin airnya tuh digelasin gitu tuh aja. Ya,グラ ya, ス、 ya, ya. Bisa gelas コップ。plastik, gelas bentuk gelas bisa seperti itu. Di dalam と、gelas dah. プラスチックなカップでもいいし、何かの器をしていたお水です。それはどこに置いたらいいの？もし、真ん中。ポットだったら、ポットだったら、Kalau pot itu tetap di tengah, Fauzi, itu gimana? Airnya. Eh, iya, karena kan tadi karena nggak ada tanah yang bisa ditancapkan, tapi kalau dia ada halaman, bisa dilakukan ditancapkan itu di halaman. Jadi kalau dia di pot, ah, ya taruh di pot itu air kemudian beras kuning, dupa kalau ada di atas pot itu sama kayu yang ada simbol plusnya itu. で、庭のある方はお庭でうん。それをやってって、でももし、そのアパートでマンションに住んでいる方は、そのポットでそれをやってて、で、お水はその真ん中で入れて、じゃあ、ちょっと大きいポットの方がいいってことですあ、ね。そうお水が置ですね。けるような。そうそうそう。なるほど、わかりました。OK。OK です。OK。Oke. Nah, nanti dalam berdoa itu mungkin Toji akan jelaskan secara universal ya apa doa apa yang tersampaikan di sana. Jadi intinya kita memohon semoga seluruh elemen alam seimbang ya. Api tidak membakar, air tidak menenggelamkan, kemudian angin tidak menerbangkan, dan bumi tidak berguncang. Seperti itu. で、後で、お祈りの中で、そのアジさんのお祈りの、内容うん。に関するんですけど、で、うぬるの内容は、bisa diulang nggak tuh aja, biar saya ini. Ya, jadi doa yang nanti di apa sampaikan lewat rasa kita adalah
semoga seluruh elemen alam seimbang. で、後で、心の中で祈りをする内容は、この自然の要素のすべてが調和になりますように。Bumi tidak terguncang, 地球は、あの、揺らんでいない。地球はその地震しないっていう。うん。air tidak menenggelamkan, 水は沈めない。api tidak membakar, 火は燃やさない。燃やしていない。angin tidak menerbangkan, 風は飛ばされていない。dan semua bencana dinetralkan. そして、全部の災害は、それを沈める。Ya, secara universal seperti itu doanya. Tapi kalaupun mau nanti doa secara Bali mungkin dikirim nanti lewat di grup WA ya. Dia simpel sih berapa 3 baris itu mantra Bali. Nah, tapi kalau yang tadi itu cukup juga seperti itu. これは、さっき言ってた、祈る内容は、結構一般な内容で、で、もし、バリ、バリ文化のお祈りが、もし欲しいのであれば、後で、トアジさんが、動画を送ります。結構シンプルなんであすけど、まあ、バあ、うん。リのお祈りっていうことでね。あ、別に送ってくれるっていう動あ、はい。画を。あ、ありがとうございます。Oke, Oke. oke, itu yang bisa tadi sampaikan. Ada lagi yang mau ditanyakan? 多分、以上。アジさんから以上っていうことで、もし、また質問があれば。はい。さっき教えてもらった、木でお水をあげてとか、その後にお祈りをするといいと。で、それが、少なくても、その7月5日までの間は毎日やった方がいいんでしょうか？Untuk tadi itu Haji sampaikan yang tanah sama kayu itu, setelah nancepin itu kita berdoa atau gimana tuh Haji? Dan itu tuh kalau misalnya berdoa, apakah dari tanggal 25 nanti sampai tanggal 5 selama 10 hari itu kita berdoa di sana atau gimana tuh Haji? Ya, jadi setelah ditancapkan, setelah ditaruh bunga segala macam, alangkah baiknya memang dilakukan selama ini. Jadi sebelum terjadi perkiraan, itu masih perkiraan bencana itu. Jadi lakukan itu secara terus menerus, berikan atensi sebanyak mungkin Hmm. dalam waktu sebelum perkiraan terjadi. あ、そうです。で、さっきほど言ってた、木をつけて、その、何かをつける、いろんなものをつけるの後に、お祈りをして、その時に、あの、その認識をそこに、集中して、大丈夫だよ、大丈夫だよっていう、あの、いいことの中に、心の中で祈りをしてて、じゃあ10日間、そこでやってるのがおすすめです。はい。ありました。ありがとうございます。Jadi untuk bunganya itu misalnya udah layu boleh diganti, yang lainnya kan tetap beras kuningnya masih tetap bisa sekali aja. Jadi bunga 5 macam sama dupanya itu aja kalau mau diganti boleh. で、あと、その花とお線香がもし枯れてて、で、それを、切り替える、入れ替えるのでも大丈夫。いきます。毎日違うお花をしなくてもいいんだ。
晴れてきたなと思ったら帰ればいいんですか？ Kalau pas layu diganti atau kayak tiap hari diganti? Itu aja. Kalau pas layu saja boleh, setiap hari juga boleh. Itu apa? Opsional ya, tidak terlalu apa. Pokoknya dibikin biar Fresh. ya fresh saja. うん。まあ、それは、個人次第なので、でも、うん、できれば、毎日。フレッシュな状態のままがおすすめです。お線 OK 香。です。じゃあ、毎日、変えられる人は変えてもらって、うん。で、お枯れる線香と時に書いか、おて、水で、もしとか、毎日、もし毎日書いたいんであれば、それでうん。も大丈夫。はい。で、祈りは毎日してもらうっていうことがいあ、いんですね。そうそうそう。うん。OK です。Oke. Oke, kalau gitu mungkin kita lakukan doa ya, doa bersama. Jadi di sini Tuh Aji dari Bali eh, semaksimal mungkin dari rasa Tuh Aji sampaikan pada semesta agar saudara di Jepang semua dalam kondisi baik, sehat, tidak ada eh, bencana apapun yang terjadi di tanggal 25 semua baik-baik saja seperti itu. 今から、アジさん、心の外から、日本での余地が起きないように、心の底から、波動を起こります。祈りを起こります。Oke, sudah kita doa. じゃあ、今からお祈りしましょうか。Baik. Terima kasih. Terima Mulai kasih. doa Kita sekarang, Bapak Ibu. sama-sama. Ayah juga, Simi juga kita berdoa. Mungkin sekitaran 10 menitan ya. まあ、大抵10分ぐらいお祈りうん。をします。はい。めちゃめちゃ有料級という、スペシャルな内容になって驚いている。Oke, ayo kita konsentrasi, それで pejamkan は、mata, 皆さん fokus, 集中して、目を閉じて、atensikan atensikan rasa bahagia. 幸せという感情を、この心の中に認識してください。Dan rasa bahagia ini selanjutnya menyebar ke seluruh tempat, ke seluruh Jepang, ke seluruh dunia, agar semua elemen seimbang dan semua makhluk berbahagia. で、この感情の波動が広まってて、日本の皆さんにまで届いてて、で、自然が喜びな波動になりますように。Oke, oke, kita mulai ya. Pejamkan mata, rasakan rasa bahagia.
Satu malu Jawa Jawa Sabtu Jangan muaratu Ajo lagi siru asana refule napan hulen pala kita rasa musang kesemuanya nam agak dari sakulu tarat terus nanti satu pancaring jaga satu gede dalam set bunda panjara satu yang ulun dan demak maka satu ini yang sakti satu ini yang lingsir itu yang damoratu berbalik satu wajib pada tangkil nuna Sarahayan jaga pikir Jepang Mangdani sami elemen panewenten angin mangdenten mana angin saya mangdenten langit api mangdenten membakar bumi mangdenten terguncang anda kami rahayu rahaja om dulu mulai nama ya om rahayu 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 om sekali.
arigato. Bisa buka mata kembali. ありありがとうござました。います。terima kasih. Terima Makasih. kasih. Ya, Ya, はい。う semoga ん。semua baik nanti. Ya, tetap vibrasikan hal positif. ずっとポジティブなことを波動にしてて、良いことが起きますよ、と、ずっとお祈りしてください。めちゃめちゃ、なんか軽やかになりました。感じますね。感じます。なんか、スーって通ったっていうかね。Kerasa katanya tuh aja. Ya, ya. Semoga nanti akan berpengaruh positif di Jepang ya untuk eh, atensi dan doa banyak orang akan sangat membantu nanti dan Suaji yakini semua baik-baik saja. この皆さんのお祈りの波動のポジティブな波動がもう日本中に広まってて、良いことが起きますように。と、アジさんは、まあ大丈夫だよって言って。絶対大丈夫です。うん。めちゃくちゃ安心しました。そして、とってもスペシャルな時間を、本当にありがとうございます。Terima kasih banyak Pak Tuh Aji waktunya. Ya, sama-sama. 日本の皆さんのため Semoga に。Ayah selalu sehat di sana dan bisa bantu banyak orang, bantu mendoakan orang, teman-teman, saudara di Jepang. あやちゃん、あやちゃんも、日本で、ライトワーカーとして、みんなのことを導いて、元気に、ずっと元気にいますように、はい。願います。ありました。ありがとうございます。makasih. Ya, じゃあ、ね、直接、アジさんから、そのヒーリングを受けたい方、それからヒーラー養成を、ね、これからして、ソウルヒーリングジャパンでも行っていきたいなと思っております。なので、一緒に、この世界を癒すヒーリングがワールド、はい、していただける方は、ぜひぜひ、気になる方は、あやまでお問い合わせいただけたら、最終的には終了書もお渡ししてですね、一緒に世界を癒していく一員になってもらえると思いますので、はい、言っていただけたらなと思います。ありがとうございます。はい。では今日はあじさん、それからしみちゃん、本当にありがとうございました。ありがとうございます。arigato gozaimasu. はい。どうかからみんなでお祈りしましょう。よろしくお願いします。はー Healing い。the Lord. うん。ありがとうございました。ありが terima とうございまし kasih. た。Makasih, arigato. makasih. はーい。